Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yung amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 27, versikulo 3 kan 4. Nalagaan ti bato kan darat, no idilig iti dagsan ti parikot ti kinamaag. Naranggas kan nadawal ti pungtot, ngam nakarkaro pay ti imon. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anya ka di man iti inaramid mo iti asawam, nakita nga agsangsangit anapan si Macdaw, pinagungtak taampang met ngamin. Dayta kahit ti madiken ka. Ibagbagam nga ampang ti asawam, idinto taawan may ti madingar aramiden na. Di ka kadimaasan ken kwa na. Iso ti saan amasyan kanyak? Amo na amasaktanak no makisarita iti sabali a lalaki ngam aramidan na lata. Apay kuma amasaktan ka. Di mo ka di amaw, amasaktan mo ti asawam no kasta ti aramid maw. Tilaing mo nga agatap, nadagsan mo ti riknana, no ipabasol mo ken kwa na ti di namit aramid. Basta ti kayat ko, saan a makisarita iti asinuman a lalaki? Amom ka day nga iti kastangar aramidam, mabalay na mapunas ti panagayat na ken ka. Inak agtrabaho, adamanen aramidan mi abalay. Saan ka apo mampanaw dito balay? Sa dino kumanga iti papanak. Awan kamet nga agiwayway itinuang, iso akapilitan asyak ti agiwayway itinuang. No makawayway ka, agawid ka adagos. Siyempre anya ngay kumati aramidak ijay, bantayak tinuang. Saan ka man nga pilosopo? Imbagak ay abantayam tinuang. Makapasuron nga min ti aramid mo. Kanayon ka lang agdwa-dwa. Agsigsigurado aklaeng. Amok ngay, no adakit di kasi narak mo dito sa bali. Ay umandar manen ti kinarugit ti utak mo. Makauma ka. Makauma ko na amta kayat mo ti sa bali. Ha? Kasta ka di? Awan ti imbagak akasta. Sa bali manen ti adda di ta utak mo. Ay, makapasuron. Di ka matin uminom, pare. Buyamat latan ti arak. Narigatin, pare. Amangan numabartek ti tao, kat adda sa bali amapan ije balay mi. Anya kuma, no adda mapan asabali ije balayo. Di damat maitaray ti balayo. Saan da maitaray ti balay mi? Ngem amangan no ti asawak ti itaray da. Apay, mayat kadimat ni bagat mo apa itaray. Kat adda kang garuden. Anya nga iti amok, pare? Saan kumakasta, pare? Saan ka no naragsak ti tao? No ti asawa, kat manangimon. Saan, pare? No di mo istriktuan ti asawam, amangan no sikat ti maawanan. Nadagsan tirik na ti maseknan. No ti asawa, kat nakaro aman nangimon. Dandanin sumangpet ni tatang, malam nga minan. Amangan no inton sumangpet kat agunget tumanen. Apay akanayon na kangaungtan ni tatang, nanang. Hay, jakman amo kini tatang mo. Kanayon lang agatap, makauma ti aramid na. Madlaw ko, kasla saan ka naragsak no dandani sumangpet ni tatang. No ngamin sumangpet kat nakarupanget. Awan labasit kat agunget. Sigod ka di akas jay na, nanang. Apay ang nakiasawa ka kenkwana? Ay naanak ko, idi saan amatagtagari. Kasla nagsingpet. Ngem idi agasawa kamen, ay na rimwaren tipod no akinatao na. Manangimun unay. Iso ka di asan ka naragsak iti sidong na, nanang? Day tatipod no anak ko. Ipagpagapuklaeng kada kayo. Iso nga anusak ni tatang niyo. Napanan ka din ni nanang yo. Apay nga awan dito balay. Napan nakinita tinuang, tatang. Inpan nasamot iti papagudan na, tatang. Nabayag ka din na napan? Nabayag met basitan. Oh, inakman iti ayan ti papagudan tinuang. No adda ni nanang yu ijay. Apay adi yu orayan dito'y tatang. Sumangpet matlaang inton madamdama.
Kung naman nabayag basita na napan, ang mga noad na napanan na sa bali. Anya kumangay ti papanan na sa bali, tatang? Iso nga rod amapanak tain nakitaan. Anya ti aramiden nyo ijay kasamakan? Anya jay nakita ka nang isi ti jay? Naa, awan sa bali akadwak ijay no saan apinwang. Naipulipol, iso nga inukas ko ti talina. Saan ko maapatinwang ket pagatapam. Tapno mapnek ka, ing kakitaan di takunkunam akasamukan. Papanam ngay? Agawid akon. Si kanton ti mangala di tanwang, taimay kamatlaengen. Anya? Panawanak ditoy? Na, alangan adwata ang mangala itinwang. Imay kamatlaengen. O, di si kanti mangala, tay nakagluto. Ditakan. Sus. Oh, pinanawan naklatan. Imbaga na apatinuang ket pagatapak. Oh, sinalbag. Nuang matgayam jay nakitak anang ngisit. Unay matgayam ti kinarugit ti utak di asawa mon, Carla. Ha? Apay ana sa umday tama nang? Addaak iti asidagyo itay. Nangag ko amin nga imbagana. Ay, kas di matgayam di asawam. Naibos nga roden ti anos kumanang. Jakon makaanos. Oray siyak mo't ano kas di ti asawak. Ikosay kung tupay. Ay, pagapapaan mi akanayon ti kinarugit ti panunot na. Iso akanayon ti puon ti ririmi. Imbagman, tanaan anusam? Jakla kayat amarakrak ti pamilyami manang. No siyak ti sika, agabrod kalaangan. Panawa mo ti kasta klase ti lalaki. Addan sa kalintagam amanang. Mayat samet, tapno makaina na ti barukong ko. Kanayon ngamin anagdagsen kapo iti aramid ti asawa. Imbag pa'y di mabanog ka iti trabaho. Ngem ti mabanog ka, iti kasjay nga aramiden ken ka di asawam. Napan ka nakitsenda? Wano napan ka nakidate? Nagsaya aten no adda ko mamangidate kanya. Jay saan ko maasakit tinakam akanayon ti it-itden na. Wah, maduktalak lang nga adda kadate mo. Aglaok ti ukis kan na ukisan. Ha? Ibirukan na mga rod iti kadate ko. Oh. Di nakman pagbalinan amaag. Saan ka di amin na maag ti aramid mo? Pagimunam amin nga angin. Maduktalak lang nga adda kinadate mo ako nak. Makitam. Bayam, tamang biro kak iti kadate ko. Tapno pumayso ti kanayon mo nga ibaga. Nga dasabali iti biyag ko. Padasam! Padasam laeng. Taag piang-piang ti langit kandaga. Di ka di mabain iti sao ti tao. Apatinwang ket pagimunam. Asino manan tinakangiganyo iti dayta? Siyak pa'y ket ti mabain. Daytan ti pagsasaritaan dagiti marites di tasango ti tiyanggay. Anya? Ni Carla siguro tinangiwaras iti dayta adamag. Ay, saan mo apabasulan ti asawam? Amumay asan arumrumwar ti asawam takabuteng na ka. Nilakid di Carla tinangiwaras iti dayta adamag tatang. Makita da di Carla. Oy. Saan mo manan nga paan ti asawam? Maumuma lang aruden iti aramid mo. Ad-adda umay. Asino kumangay tinangiwaras iti dayta no di iso? Ang empudno kaday anagimunam tinuhang. Di ta kayo manlaangan. Anya dayta sa lutsod yo. Mangibabain ka nga asawa at titiparakan ka. Alay ko. Anya ka di manan ti basol ko kan ka. Naulpit ka nga asawa. Di naklakid di ibabainanan. Apay ngayon kay nuwarwaras dita. Apagim imunak tinuang. Aglablabas kan. Kagurgora ka. Dinamag mo pa'y kumaano asino tinangiwaras sakbay nga agkabil ka. Kat no awan mo ti sabali nga akin amu ijay, no ti si kalaang. Ti ko na ma. Adda edi ti asidagta ni manang berta.
Nangag na ti amin. Ureng kadamagan. Anya? Nangagdayay at chismosa? Agkabil ka lada, agusan. Uray nalaad ti tao, numayat ti ugali na. Maator mat basit. Ngamsi ka, anyang iti pakaturam. Pati ugalim, nagalas. Darasan nyo ta pumanaw tayon ditoy. Intayo ijay balay dagiti dadakkel ko. Saan kon amaanusan ti ugali ti laad nga amayo. Kaano tayong agsubli, Nanang? Ay na, adda kada kayo no kayat yun to nga umay pasyaran ti amayo. Ngam no siya, jakon kayat. Nagdagsan akan ayon ti barukong ko iti sitong ti amayo. Patuluyam ka di ti plano nga agabrod, Nanang? Wananak ko. Tapno adda usarin nyo nga agadal. Intayong harudan, Nanang. Ang mga no agsubli ni Tatang kat igawid na tayo. Uray anya ter aramiden na. Sa anak apa igawid. Imbag pa'y di mabanugak iti trabaho. Ngam ti mabanugak iti sakit tinakam gapo iti kinaman nangimon na. Apay anasipngat ti balay. Kadadamat silaw iti kaaruba. Saan mo ta brown out? Inasayaat. Umunagak man. I-switch ko man ti silaw. Ni. Apay nga wanda. Napanandang ta. Tinasayaat. Inak ijay balay datatang. Ang mga noad dada ijay. Awan ka di da Carla kan dagiti ubing dito'y tatang? Ugali ka di ti asawam ti makikaruba. Saan ka day asaan mo akayat a makikaruba ti asawam? Awan damit iti balay. Napanandan ngay. Sa mga nupudno ti imbaga ni Dina, anakita na anaglugan da iti tricycle. Pimanaw dan. Anya? Pimanaw da ko na yung tatang? Ay saos, saanin na makanos ti asawam? Nalabas kamot nga main. Napintas ti asawam? Ang mga no isukat na ka? Ay saan? Saan ang mabalin tatang? Ay atak ti asawak? Nupod no nga ay ayatem, saan mo ko maasaktan ti riknana? Imadayo ti riknana ken ka, gapumit lang iti aramid mau. Pare, di mo ka disurutan ti asawam. Ilepas tayo pa'y aramidan tayo abalay pare. Inton maalak ti tangdan ko. Iso ti aramatek amang surot kadakwada. Medyo mabayag nga ron ano kasta. Nasaysayati kasta pare. Tapno agbaaw ti panunot na. Ket sumurot matlaan kanyak. Balakad lang nga pare. Saan mo unay amos masan ti asawam? Tapno di na ikagumaan ti makarukat. May kawak unay ti kawan na pare. No sumangputak idi balay. Kanayon nga day jay. Ita, awanan amasang patak. Pare, ti asawa, rumbeng apatpatken kandungdungwan. Saan kat asaktan ti riknana? Nakapasyar kayo matatang. Apay nga ita kayo lang nga imay. Wan anak, tapno agbao ti pungtot ni nanang yo. Ayan na ka di. Namanan ijay sa bali apagilian, tatang. Agor nung kano iti pagadalmi kadagiti kakabsat ko. Anya? Apay adi nagpakada kanyak, sakbay anapan. Kuna namat anak aginawa kano, idi pimanaw iti sidong yu, tatang. Awan kanon ti mangpaspasakit kan mga paapakan kwa na. Di nakadi kailiw ti inayo. Ada ka di rumbang akailiw na kada kayo, tatang? Apay ajak pulos makontak ni nanang yo. Di na kanon kayat ti manangimon kan naungat, tatang.
Kanayon mo mat ngamin nga ungungtan nga ure awan basol na. Atap yu laeng mat. Claire, anak. Ada ka din sa bali alalaki, tibiyag na. Di na kano kayatan ti makiasawa. Tamang ano makatumpong kano itikas kada kayo, tatang. Di mo ka dinayawit ti pamilyam. Awanin di Pilipinas ti asawak, tatang. Pimanawen, di na kano kayatin. Ay, mapalok ng tupay ti landok. Ti asawam lakit din ti saan. Anya ti kaya ti asawan, tatang. Nuagkid daw kay ti pamakawan, katagbalbaliw ka, imposible asaan alumukneng ti puso na. Sige. Dayta ti aramida kinton sumangpet, tatang. Agbaliwak. Tapno mapasublik ti asawak. Tumawatakken kuwa na iti pamakawan. Nakaamiris akon, tatang. Kadadagsanan nga imatan ti dagansan nga ipaay ti manangimon nga asawa. Pamatag kan panagayat iti pamilya ti kasapulan, tapno ti ragsak kan talinaay iti pagtaengan kat agtultuloy. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biang. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.